toko buku ma pasung ayang so jotono purnam khika ang tabo kok kaisa sana iro sini problem ongoi tong problem bahai ke ongka bahai ke gote khamno joto nong tabo sai khnar nai no joto phal prothom ne hoite last porjonto gam ke khna di temani ba problem ongka temani ba tama ongka amno no kaham ke khna di joto no nai bedi chobo ai ke gote raklang ka sana tama problem ongka amnang tabo phas ni hoite joto no joto jeta sai khnar nai oma haise kokhang kle joto iro problem no phasi tongo mahai problem mai masaya thoi masaya khai ai khai gote tong song iro tama ongka tama soka amo jodo no ani ko pura khna mani pore no sai manai brai jati kahini ongka iro jong Bengaluru tongo tongmani 4-5 bosor kaka no thangja ka to phano hingklai jong iro baksa diti khayo hingklai jono je chini ata klayo wo bini bumongka Khogendro Tripura bol khali edi sini bol khali Chandi Dasrawaja pra Dolai district ni hingklai bini aphak lai krai thei pejak bini ama kaisa tongo kobor hingka hingklai chongto bono biswas khai pheka nombo chono ringko ka mo hai boniro ani ata klayo bo hingklai mane chongbono borsa khai mane biswas khai pheka biniro dipti khijani hiya biniro phai dipti khamne 2 bosor tiji kaja mane kono problem nya hingklai chongbo bini baiphin rok layo hingka hingklai ba bono biswas khai pheka फाइमाने पुरै तब म हाय हंकांक्ला एजेंसी बा थांनाय कैंसर ओना हिने ते इनो एजेंसी कता फाइनाय हि सा हंक्लाय बा हंक्लाय जों तो मास पाए जतो रां तां मालायजा बेतन तेतन जतोनि हंकांक्लाय दुकान बाकी सपाय सिनि हंका 10000 हंक्लाय जतो जों कायसा बसौ सपाय जतो रूम भाड़ा बाय दुकान बाकी बाय जतो बिनियाग रजाव हंकांक्ला अमन से बो ओ दुकान बाकी रूम भाड़ा रिया बादे बो अम माय चनो थकाय रय खाय थांका रांना तलांगै hingka angklai kol khasini khai nei kha chong to sai meya chong aipno room bo krai chong brain thangja angklai room phaine phe manche room talar jong ma o tala se 1 kg rok kana tala gara jati angklai oma hai phe manche room talar jong ma hingka angklai dukan malino kol khika se talar phai manche dukan malik sapa bo talar bo hi hi ha tamani bo talar phai man chong ma hai dukan bilu jia nong cha ha chong to already ro paja bole bini yaw bo jia dei mani ro yan chao hingka angklai chong request khika next month phau chong kosto khai ra sine uncle kisan nai sin di mani nai si miang klamo hai chini mobile thainoi soilar kha mobile tobel soilar jaw mani porese chana sapi rekha chong phaiye tala khlo pheka kono motoi khaiye chini yaw to rang bo kre pichap kre ujong jot thana pa thamia ma hai gote tongo mai masaya tin sasa omom hai abuni boy chong bono refim rang nango bo jodini oma hai bini baiping inge ma soklai bosono Google Pay ge phao bo transfer khaito to phane soro mobile Pay khailamao jodini bo oma hai wansuya jodini nije sesong basi khlam kha hi tono khulungka belai khlai sung dukhon nangnai ja barahimba sung bairia kam khlai lai tumani asuk bosor dore Khogen Tripura na sung biswas khlai tumani ang bobai bortoman malai mane ongka 4 months ongka imrok to bini suto bai Diman Tripura bo 5-6 bosor tonglai ja tini